bene nigo tokoyachaka korwa sorogongo rwa Gusii ekerongo kumenya buna kera chisukuru che secondary mense ya Kenya chachaka kurikia aborokiwa be grade ya 10 gochakira rituko ria rero nigo mubaro monene bwa aborokiwa oenekiwa asigati ye chisukuru emeye county ya Nyamira. Morokio manene bwe skuru ya bamora ase county ya Nyamira ningaba kagwesoke bene nabo igo kwene kebuna nigo aborokiwa ababire bagwikirana asomo baro omanene bwa aborokiwa oba kugwikirana murikito Steven Nyariki Mbunde na ikera sinsemecho nabo igo twariganiria orobotiro kubwatia kero aborokiwa ba grade 10 bagendere gosa skuru ao cha senior school imensa ya Kenya ase county ya Nyamira nigo boigo aborokiwa bachaka gosa skuru bene ase skuru ya baiske arangenyo girls skuru ya bamure ya Nyansaba kwa skuru ya Kiang'inda boigo skuru ya Bonyunyu echichonsi chigotoka emeye bunge ya West Mogrango igo aborokiwa konyora bachakire gosa skuru asabatseniri bene be skuru echo bene kiringa ngo babekire meroberie metingu herio kwene kinga aborokiwa baiga ngonyora bali chisemi cha senior school yene skuru ya Bonyunyu high school tore no mogoko monene ekiagera tuaeta buya sano mwaka oria matemunyo mwaka ori KCSE 2025 na ena kimorocho na abana bachire ko report iga bange kabisa in grade 10 basoire abana basoire bona iga nao basoeta ngeme 50 na enda bandi bagendete gocha ntoire chance ya 200 ko last year no mwaka yo ntuamente tu chance kia 150 so ndo tarakieta abana form 1 350 bago join mwaka yo iga. Ninataka kusema kwamba kufikia saa hii ni saa 4 tayari tumepokea wanafunzi 40. Usajili unaendelea na kufikia kiwango hiki hatujapata changamoto yoyote. So far the detention in the course of the putting so far is around 20 cases of now. So far grade 10 wameanza kuingia tunaelekea kujaza stream ya kwanza na tuko na capacity ya kuwa na wanafunzi wa grade 10 hata kufikia 200. Ase skuru ya Nyakongo, skuru ya Don Bosco, skuru ye Rioga icho chigotoka sensemo ya tutuma saba. Igo boigo cherobe irie buya kero aborokiwa bange agoso ase skuru echibene. Skuru ya St. Don Bosco Nyabiosi. Bono iga tuigore skuru twachakire buya. Na lero litukoria lero twapokea abana mbagendete gocha. Number 3, we have around 20 students who have reported. Over in Chipake school, tabo mchando go na kutukuigwana. Kerenge kanne mwana tabera isko, ngane fees bwabwade. Ngona go chabare, lakini yokora na challenge sinchirikuwa semechi abandi bali bago chabatabu atikende, lakini nanto nyare ko bairani. Igokora ngo botakamboro bona bo toko baindikari chi abando yo wakana kara lenta chinko. Kara lente chinyeni kara lente chibando kara lente chingende ikiachi bese chibago twana ndi eventually intenda bituchikora se ebunge ya borabu ase skuru ya Nyansiongo na boigone skuru ya Menya SDA nigo boigo mubaro monene bwesokirie bwa borokiwa bago swararo ase chiskuru echo cyatwarire engusano nene yo korigia ari bagari yo goswa senior school Nje Samuel Marube oyo babu mwalimu monene omanyanya SDA high school lituko lya lero nelituko tugochaka bwati meet grade 10 abana bachaka mambi asobonge muna tokwana ya chinse chibono iga tuati meet ri abana site ya 100 and the process is on ndogendera to what meet ndole prepare ya bali baito tu aba basomiri basenge njo yoko babeka ane asomi grade 10 na boy go to what facilities chisaini pathways chiri chinsema chiri bawo chikero monta ko kugendera we basomera chiko pathways atugate chinsisa abana serikali njatoete abana 571 alafu abaibori mbarigeti amabagara abe around 423 asa abana abwasiri skuli ya lero abana bari 40 bonsi bari 473. Steven
Nyerikimbunde, Ensoko TV, e kaunti ya Nyamira.